Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ, ũla nĩw'o mũthenya wa mũthya wa mwei wa katano, twĩ matukũ 31. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwala maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twamba ũkũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũnini wa ngavana Masakũ kwenda silikalĩ yĩeke kũkuĩthya mwene nthĩ mũio wa koti. Seneta wa kaũntĩ ya Kitui kwenda silikalĩ yĩĩve ene nthĩ ala manenganie itheka syoo lelũ wa Kibwezi Kitui wakwe. Mũndũũme kũvĩtĩa syatemana kũawa nĩ ene nthĩ ĩtina wa kumbũla kũaa mũndũ ũmwe wa mũsyĩ woo kĩsionĩ kya Mũkuthũ kĩla kĩ Kĩomo Kyethanĩ. Na mũsyĩ ũmwe kuma Kambu, kaũntĩ ya Makueni kwenda haki ĩtina wa mwana woo wa ũkũũ wa mwaka ũmwe na nusu kũtiwa nĩ thayũ e kĩsesenĩ kya volisi. Vilingi wa maũvoo. Tũnengelelye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwa 23915, na nĩkũmakunĩkĩla o tũendeeete. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, eweta kana mũkuo mũnene wa ngalama ya mĩkalĩle vaa Kenya ta wothotheetwe vanene nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kwĩthĩwa ĩyongeleela ene nthĩ koti. Aineena kaũntĩnĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wavinga maũvundĩsyo me mwanya kwĩ athũkũmi ma kaũntĩ ya Masakũ, Mwangangi nĩwaumanĩa vanene ngusanĩsyo na mwĩkanĩsyo wa ndeto katĩ wa ndongoi sya Kenya Kwanza, ĩngĩ aiweta kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nowe ũkesa kwovosya ene nthĩ ma Kenya na ũtongoi ũũ ũtaĩlĩte, vala wakũlya ene nthĩ kũũngama ĩtina wake. Angelina Musee na maũvoo aa. Aineenea vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwamĩkonĩa silikalĩ ya Kenya Kwanza na mũkuo mũnene na ũla wĩthĩĩtwe ũimekũmbĩla ene nthĩ nĩ kumana na kwongelwa kwa koti kĩla ĩvinda, vala waweta kana mĩvĩa ya maũndũ ma ũiiti, ũĩmi, kĩsomo nĩvalũkĩte vanene nĩ kumana na ũtongoi ũtaĩlĩte wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, ũndũ ũla Mwangangi ũkũweta kana nũvalũkĩtye vanene maũndũ ma silikalĩ sya mĩtiũko. Nĩtũmandie na representatives kana atongoi ma syama mbee wa 35, na onthe meĩthĩa Kalonzo, meokĩte kũĩthĩa Kalonzo maimwĩa ndakasyoke ĩtina, no aũngamie, nĩ kana deal na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Na nĩasya Kenya Kwanza yaema ĩsisya nĩtonya ũmake record ta silikalĩ ĩla yasakũiwe yasavu tamu ũmwe. Nĩkĩ? Andũ aa mesio tax kĩla kĩndũ, weethĩa ngewa ya taxation nĩ kĩndũ kĩemie. Nũkũweta kana nthĩnĩ wa ũmbano ũla matwaĩsye mũsyĩnĩ wa Ilovi kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo maovisinĩ ma Wiper na ũla wevikĩtwe nĩ syama mbee wa 35, nĩmathanie kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa savalĩ yake ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩ kana avikĩe kũmovosya ene nthĩ ma Kenya nĩ kumana na ũtongoi mũthũku vala wakũlya mbaĩ ya Mũkamba kũmũkwata mbau na kũlea kũlulutĩkyw'a nĩ ndongoi sya Kenya Kwanza. Twasyoka katika Ũkamba witũ, nĩngwenda kwasya embwa nthĩ ĩno ya Kenya yonthe, na nye nĩvo na witness syama isu naweta mbee wa 35, syonthe syũkĩte plead Kalonzo ndakasyoke ĩtina, nĩmepo mathi mamũtwae Kalonzo every part of this country. Nenda kwĩa Akamba maitũ ĩvinda nĩĩvikie na tikwatanie ĩla ngwatanĩo ya kĩtumi. Kwa atongoi ala maĩvĩtwe nĩ Kenya Kwanza, meũtembea Ũkamba mayenda confuse andũ maitũ. Akamba maitũ tĩmbwe tĩ farm. Lakini nũndũ mbesa isyũyĩtwe kwa wingĩ, tax yĩ ĩũlũ, Aũme aa vandũ ma ũthũkũma ene nthĩ mekĩte ũthi ũsyũya, na mbesa ii nĩsĩ andũ asu ĩ maikuĩte na makunia. Andũ maye mbesa, lakini twĩkale twĩ united behind His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Mwangangi nĩwamakũlya atongoi ma Kenya Kwanza kũmew'ĩa ene nthĩ tei na kwĩanĩsya mawatho moo na ala mathie ene nthĩ ĩvindanĩ ya kambeini vandũ va kũmaũmĩsya ene nthĩ vala umanĩa vanene ngusanĩsyo na mũĩkĩanĩsyo wa ndeto kwĩ ndongoi sya mũrengo ũũ aisyenda ikwatĩe kũmathũkũma ene nthĩ. Nũndũ mũvĩsĩ kana Doctor Stephen Kalonzo Musyoka evo, Ngai nũkũmũtethya nĩ kana akomboe Kenyans. Kenyans, we cannot bear much more than what we have so far. Na nĩngwenda kũkũlya atongoi ma Kenya Kwanza, please change tack. Ĩw'ĩai andũ ma Kenya tei. Nũndũ ĩla mũnatembeaa kũu, mũnasya ninyw'ĩ mũ represent masses, hustlers. Hustlers, asante yoo nĩ kwambĩĩa ma tax mũno. Taxation ĩĩ yĩendee yĩtuma companies mbingĩ sieka ũkũnĩa biashara Kenya, meaning Akenya aingĩ nĩmeũkosa mawĩa, nĩmeĩmbwa maivutwa nũndũ companies isu nitonya ũthi katika neighboring countries. So in this case, nĩngũkũlya membwe, mana Ngai anamanengie nthĩ ĩno matongoesye, nĩ kana mamĩtongoesye nesa, lakini at the moment, they are not doing, in my view, they are not doing what they were elected to do. Ũũ woka kavindanĩ kala mũtongoi ũũ evikĩte vaa kauntinĩ ya Mombasa kũvinga maũvundĩsyo meũkonia mĩtalatala mĩtuo na kũsũvĩa ndongoi vala waweta kana maũvundĩsyo aa nĩmekũtetheesya vanene kwaĩlya ũthũkũmi kauntinĩ ya Masaku. The Kenya School of Government nĩ yĩendee kwĩmbwa yĩ play a role nzeo katika performance na kũ transform public service. Kwĩsĩla kũsomethyani ũũ andũ maitũ masoma ũmũnthĩ, masyoka Masaku nĩmeũthi ũthũkũma andũ ma Masaku nesa, nĩmeũthi ũthũkũma andũ ma Masaku mena kĩthito, mena mũuo, na mena commitment kana mayĩw'a mayendeew'a nĩ kũthũkũma wĩa nũndũ wa training ĩla makwata vaa. Machakos County Government yĩna course vaa yĩtawa ya Protocol, Etiquette and VIP Protection. Twĩthũkũmana namo Kenya School of Government, ĩnengetwe wĩa wa ũtrain athũkũmi ma serikali onthe, wĩse kwĩthĩa nĩmethwa na ũtũĩka wĩanĩ ũla mekaa. Na katika kĩu, Deputy Governor nake nũtũmiwe nĩ Governor wa Masaku kũka kũhakikisha kana andũ make nĩmasomie na maendee nesa, na emathuthya matonye kũthũkũma nesa silikalĩnĩ ya Masaku, nĩ kana Masaku ĩtonye kũachieve kana ĩtonye kwĩka nesa kwĩana nũndũ ananchi mekwenda. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Kivu wa location ya Kyethani na mũnini wake nĩmeethĩwa na ĩvinda yũmũ ya kwovosya mwanake wa ũkũũ wa myaka 24 ũla ũkwetwa ta weetĩkĩlana na mavĩtyo ya kũaa mũndũ mũka wa ũkũũ wa myaka 40 kĩsionĩ kya Mũkuthũ kĩla kĩ Kĩomo Kyethani, Mwingĩ ũthũlonĩ wa sua. Mwanake ũũ ewetwa ta wavĩtĩasya atema na kũawa nĩ ene nthĩ ĩtina wa kumbũla kana nĩwe ũwaie mwaitũ ũũ kumanwa na ngusanĩsyo sya kĩ-mũsyĩ. Vala mwĩĩ wake woosiwe nĩ maovisaa ma volisi na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Mwingĩ Level 4, nake mwĩsilĩlw'a aendee kũkwata ũiiti o sivitalĩnĩ ũsu. Lina Mũsangi na maũvoo aa. Daniel Mbuvi nĩ mwana-a-inyia wa mũtũtia na ũla wamanyĩka ta Sarah Kavuti, na vala ũkũwetetwe ũkwatĩe livoti ĩĩ kwakya kwa ũmũnthĩ na kũvika kĩsionĩ kĩĩ, na vala wĩthĩie mwĩĩtu-a-inyia oaiwe nĩ mwanake ũũ, na ũla ũkwĩkalaa nake kumana na ngusanĩsyo sya kĩ-mũsyĩ. Sister mwenye ameuawa anaitwa Sarah Kavuti Mbuvi, ambaye ni sister wangu wa nne kutoka kwangu. Mimi asubuhi nilipokea habari kutoka kwa jirani, akanipigia simu akaniambia wamepata habari ya kwamba yeye ameuawa na akatupwa hapa kando na nyumba yake. So nilishtua mbonda, nikakimbia, nikakuja nyumbani, nikakuta ni ukweli, lakini kufika nikakuta watu wamekutanyika wengi. So kwa ile adhabu alikuwa nayo, huyo jamaa mwenye alimuua anaitwa Mbuvi. Mi sijawahi kujua ametoka wapi, lakini amekuwa akikaa hapa kwa boma yake kwa muda. Na siku ya Saturday tulikuwa na chadhi hapa, na kuna kitu aliongea akasema wiki hii ikiisha, labda yeye atakufa ama mtu mwingine akufe kutoka kwa hii ng'ombe. So kwa ile hamaki watu walikuwa nayo na hasira, alivyoconfess kwamba yeye ndiye alimuua kutumia kuni, na akamvuta akampeleka pale, watu walikasirika sana, ndiposa wakampiga mawe, vijiti, na ni kama wamemuua kwa mahututi saa hivi. So mimi niko na uchungu sana juu huyu sister wangu nilikuwa nampenda sana, jirani yangu, tumekaa naye muda mrefu. Ĩtina wa mũndũũme ũũ na ũla ũmanyĩkie kwa ĩsyĩtwa ĩmwe ta Mbuvi kũweta kana nĩwe ũaie mwaitũ ũũ, ene nthĩ na ala mena ũthatu mwingĩ nĩmakĩlisye Kivu na mũnini wake vinya na kũmũvũa mũno mwĩsilĩlw'a ũũ. Akwĩkĩĩthya ndeto ii, Kivu wa kĩsio kĩĩ Mwĩkali Mũsili nĩwaweta kana elĩ aa manekalaa vamwe, na vala waumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ maeke kwĩyosea mĩao mokonĩ. Nĩvikie ovisinĩ ũmũnthĩ kwakya, neethĩa Sub Chief Serani sub-location, ũla nĩwe wandavisye kana nĩwakwata simũ ve mama ũmwe wũaiwe area ya Mũkũthũ village. Nĩtũkie na Sub Chief na twoka na tweethĩa nĩw'o kwa kweli ve kĩveti kyũaĩtwe. Na tũũvika nĩtwĩthĩie mwanake ũla ũkũsyũkĩwa tawe ũaĩte kĩveti, nake akwatwa na aetwe vala tũĩ. Esaa kũtũkĩlya vinya na mamwosa mambũa ĩ nene, na nĩngumya ũkany'o kwa andũ. O na ethĩwa nĩmakwata mũndũ o na akosete ĩkosa ya mũthemba mwaũ, kwĩ mĩao ĩla mũndũ aĩlĩte ũthi ũsitakĩwa. Vai maana ma mũndũ kwosa sheria mokonĩ. Manekalaa na mwanake o ta mũnyanyae vandũ ve ĩvinda yaasa. Na yu kwĩthĩiwe yĩla mwanake, mũtumĩa ũngĩ manaĩ ndũũ nake onaũkie kũno, nĩ ta yo vaumĩlile thĩna, avikĩa na kũaa mũndũ mũka ũsu. Ĩtu ya kyeva nĩyekũmbĩla ũtũinĩ wa Mũkuthũ nĩ wodinĩ ya Kĩũmũ Kĩethanĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, ĩtina wa mwanake ũmwe wa ũkũũ wa myaka 24 kũmũaa mũnyanyae mũsyĩnĩ kwake. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mũkuthũ, Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, nĩwendaa athũkũmi masivitalĩnĩ kwosa na ũito wĩa woo na kũthũkũma awau na nzĩa mbailu. Aineena sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4, vala ĩtambũkĩte na maovisa angĩ mũvĩanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ kũnengane syĩndũ sya kũea tũũkenge kwĩ amwaitũ, ũtethyo ũla umĩte kwĩ kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom. Ĩngĩ nĩwamenda matũmĩe ũtũĩka woo vate kĩthimo kũiita ene nthĩ, na ĩngĩ kwaĩlya maũndũ ma masivitalĩ vate kũleela. Boni Mũtĩsya ena maũvoo aa. Doctor Daniel Yumbya amenda maovisa ala matetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ma ũiiti kana clinical officers mose matambya na kumbanĩsya kũlika nthĩnĩ wa maũndũ ma ũiiti, kwĩthĩwa mũkomo ũtanamba ũthela, no kana ĩngĩ kũtetheesya matakĩtalĩ nthĩnĩ wa wĩa wa masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o. Clinical officers ala meendee na mũkomo ũla wa national na andũ ma lab, nĩtũũmakũlya nĩ kana methe na mũvango mũseo wa kũka kũiita shift nĩ kana awau maikathĩne. Na tũimanenga kana ũĩkĩĩthyo wa ngavana nĩ kana welfare ya aiiti nĩkũsũvĩwa. Vaa imenda athũkũmi onthe ma masivitalĩ kũvika wĩanĩ masaanĩ ala maĩlĩte, no kana kũthũkũma awau na kũeka ũtũmĩa ĩvinda yĩasa kwĩthĩwa masivitalĩnĩ. Na kĩla tũkwenda ũtavya matakĩtalĩ maitũ nĩ kana nĩmaĩle kwĩtha me na star inya, star itano. Star ya mbee nĩ kwĩtha me available, maketha me wĩanĩ, makokaa wĩanĩ ĩla maĩle kwĩtha wĩanĩ. Star ya kelĩ nĩ kwĩtha maineenany'a na awau nesa, effective communication. Wĩsa ĩthĩa kĩla mũwau nĩwatavw'a ũndũ waĩle kwĩka. We have been having cases of sepsis. That can be due to infection, right? So in the wards, everywhere we encourage our mothers to wash their hands and also to follow hygienic matters. Ĩngĩ kĩla wendaa athũkũmi ma masivitalĩ nĩ kũtũmĩa ũtũĩka woo nesa, na ĩngĩ kwosa na ũito mavuso ala ma mavundĩsyo maetawe nĩ makundi kĩvathũkany'o na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, kĩimatetheesya kwongelanga ũtũĩka woo nthĩnĩ wa ũthũkũmi. Star ya katatũ nĩ ndakĩtalĩ ethe kana mũiiti ethe e na ũtũĩka ũla waĩlĩte. Wĩsa ĩthĩa kĩsomo kĩla kyake nĩwakĩtũmĩa na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Star ya kana nĩ kwambatangya ũmanyi kwa aiiti maitũ. Ũkethĩa nĩmeũthi seminar na makoka makavundĩw'a maũtũĩka ala mokĩlĩte katika ũiiti wa kĩla mũthenya. Na star ya katano nĩ ya mũndũ ũla wĩsĩ kana nĩwaĩle kũnengane ndaĩa kwa anene na kwa anini. Kwondũ ũu ndaĩa kwa ũiiti nĩ kĩndũ kya maana mũno. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wake na matakĩtalĩ, amenda kũendeea na ũlũlũmĩĩlya kĩmbithĩ kya awau na kũnenga awau ĩvinda ĩvũthũ ĩla maendee na ũkwata ũiiti masivitalĩnĩ onthe. Kĩla kĩngĩ nĩ kwĩtha atonya kwia syĩmbithĩ sya mũwau, nĩyo star ya katano. Wĩthĩe ĩla ũnũũneenany'a na mũwau wake, nĩwoosa maũndũ ala ma mũwau na amatũmĩa kwa kũiita mũwau peke yake, ti kwĩtha atonya kũmaweta nza. Ũndũ ũũ nũthuthyo ti ũmanengae, na twĩtũnga mũvea nĩkwĩthwa aiiti ma Kangundo nĩmakũnĩte wĩa mũseo, matakĩtalĩ me wĩanĩ na nĩtwonana namo, nurses me wĩanĩ. Timu yonthe ya mũvea wa ũiiti sivitalĩnĩ witũ wa Kangundo Level 4 nĩwavikĩĩa na kwona ũndũ ũiiti ũendee na mĩradi ĩla yĩendeew'e nĩ silikalĩ wa Her Excellency Wavinya Ndeti, Na nĩ ũtanu ta mwana wa kĩlio kya Kangundo nũndũ wa kwĩthĩwa kĩla kĩĩo kĩthĩĩtwe kĩvo kya andũ ma Kangundo, Ndakitali Waziri Yumbya na timu wake nĩmavika kwĩthukĩĩsya, na nĩtwene progress kana ũendeea wa mavata asu kũshughulikiwa. Kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩ Tobuni Mutisya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni yĩ mwamba na ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya KSAP Kral Plus nĩyambĩĩa walan'yo wa kũvukũa silanga wa Chief Kiamba ũla wĩ kĩsionĩ kya Kwa Ndolo, wodinĩ ya Kasikeu, vamwe na kũsyũkya ndovoi ya Kalĩma kĩsionĩ kya Kĩkumĩnĩ, wodinĩ ya Emali Mulala. Silanga ũsu ũvathĩĩwe kĩmanza kya silingi milioni 21 kũũvukũa na kũwaanywa, vala nayo ndovoi ĩvathĩĩwe milioni 17. Caleb Kyalo na livoti ĩĩ. Silikalĩ wa kaũntĩ ya Makueni wĩna mũvango wa ũvikĩsya ene nthĩ kĩw'ũ kwa kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa 100 tũtavikĩte mwaka wa 2027. Ũu waĩkĩĩthw'a nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ vaa kaũntĩ ya Makueni John Kieti, na vala waweta kana mũvango ũkĩanĩw'a no nginya silikalĩ ya kaũntĩ ĩkatw'ĩkwa nĩ silikalĩ ila nini na mĩvĩnga ĩte ya kĩsilikalĩ. Wĩvo mũvĩa ũũ wa KSAP, ũla vamwe na kũvukũa silanga ũũ wa Chief Kiamba, ũkwĩthĩwa ũitetheesya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kĩla kĩũkwatĩkana vaa. Mbesa ila tũkwataa kuma kwa national government iyĩsa ũtwĩany'a. Kawaida iyĩsa ũtwĩany'a. Development partners, government agencies, nomo. MCA wa waĩ namũtavya, ĩyo ĩ public participation, ila mbesa sya kawaida, 33 million. Lakini ũmũnthĩ twamũkĩla 21 million. Na tũikwenda, na twĩsĩ attain 70% ya kĩw'ũ coverage. Yu ndatĩka ĩno twĩna coverage ya 46%. Demand ya kĩw'ũ town ũ, I mean, county ĩno nĩ 60,000 cubic meters per day. Na yu tũ produce only 30,000 cubic meters per day. Ona tũkeka ata CIDP ĩno itũ tũkaema ũtetheew'a nĩ donors na partners. Ũndũ yu tũũtetheew'a ũmũnthĩ, ndikwona tũya achieve. Lakini ũndũ naitũ tweew'anie na silikalĩ ĩla nene, na twasya tũkathũkũmaa nayo, no lasima naitũ tũtethw'e nĩ development partners. Rigero Hinga nĩwe mũũngamĩi wa mũvĩa wa KSAP kĩsionĩ kya umĩlonĩ wa sua, nĩwaweta kana kũtw'ĩkwa kwa silikalĩ ya kaũntĩ nthĩnĩ wa mũvango ũũ kwewa mwene nthĩ mũio wa kũlatasya kĩw'ũ kũasa na kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ kũkũlya amũika methĩwa makĩkonw'a mũno mũno maũndũnĩ meũkonya maendeeo. This one is meant to help about 600 households. Those are very many households, and they are going to access clean water from this facility. What we are doing here, we want to rehabilitate this dam so that it can catch all that water which has been going to waste. And apart from that, we are also putting some auxiliary facilities because we want this dam to be a state-of-the-art dam that will benefit Makueni and the neighborhood. What we are going to do in this one, we shall do the desilting. As you can see, the dam has a lot of silt. We are going to do desilting to a standard that is of the best practice. Then after that, we are going to put some auxiliary facilities. These include even a washroom where farmers can be able to come and they bathe and they use that facility well. We are going to put that. Na ti kaũntĩ ya Makueni ve voka vala mũradi wa mũthemba ũũ ũtwaĩw'a nĩ mũvĩa wa KSAP, ĩndĩ kaũntĩ ingĩ ta Kitui, Masaku, Embu na Tharaka Nithi, mũradi ũũ nũkwĩthĩwa ũtwaĩw'e. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ĩseso ya kwĩyũmbanĩsya mawonany'o ma ũĩmi kaũntĩnĩ ya Masaku nĩyĩendeeye na kũvika kĩlungu kya mbee wa 80 ĩũlũ wa 100 mbee wa mawonany'o asu kwambĩĩa kwĩ kyumwanĩ tũendete. Ũu nĩ kwĩanana na maovisa ala maũngamĩte mawonany'o aa, vala nake minista mũvĩanĩ wa malelũ, Rita Ndũnge, waelesya kana mũvĩa wa malelũ silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masaku nũendee kũkwatĩanĩa na ũũngamĩi wa mawonany'o aa kũĩkĩĩthya malelũ ala me kĩwanzanĩ kĩĩ nĩmaseũvw'a. Daniel Mwongela nũkũelesya. Aineena na andĩki ma maũvoo kĩwanzanĩ kya mawonany'o ma ũĩmi kya Masaku, kĩla kĩ kĩsionĩ kya Mwĩw'anĩ, ĩvinda ĩla ĩvikĩte kũthũima ũthũkũmi wa kwaĩlya malelũ ũla ũtwaĩĩw'e, minista mũvĩanĩ wa malelũ Rita Ndũnge nĩwaelesya kana moosie ĩtambya yĩĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ĩvindanĩ ya mawonany'o asu ene nthĩ mainanyamaa nũndũ wa malelũ ala manaĩ mananangwa nĩ mbua mbingĩ ĩla ĩnakũsĩĩiwe. Department ya malelũ nĩyosie atũa ya kũka kũseũvya malelũ ala me nthĩnĩ wa showground. Nĩtũvikĩĩie kũseũvya malelũ aa o nesa, tweka grading, tweeka spot murraming, na nĩtũvikĩĩe ũkũna kilometres ta 3.2. Malelũ nĩmanaanangiwe nĩ mbua ĩla ĩnaĩ mbingĩ mũno, ĩla ĩnauie mbua ĩte ya kawaida nthĩ yonthe na nthĩnĩ wa isio sya Masakũ. Nĩtwĩsĩ malelũ nĩmanangĩkie mũno, nĩmanaanangĩkie mũno nthĩnĩ wa Masakũ County, na County Government ya Masakũ yĩ determined kwĩsĩla department ya malelũ kũseũvya malelũ onthe nthĩnĩ wa county ya Masakũ. Syĩndũ syenyu sya nĩma kuma mĩũndanĩ yenyu mwete showground, ona ngalĩ syenyu, ona syana sya sukulu ila syĩkũka kũvisit kũũ, malelũ memba me maseo, ngalĩ nĩsyĩkwĩmbwa syĩvĩtĩla malelũnĩ maseo, ona kũyĩmbwa na kĩtoo, nũndũ mbusa sya kĩw'ũ syĩ vaa syĩthyũlũlũka mũthenya, ũtukũ na mũthenya, kũhakikisya kana malelũ aa nĩmang'ithw'a na kwĩmbwa also na matinga ma county government ya Masakũ me standby kũseũvya vala vatonya kwĩmbwa ve na ndaka kana vatonya kwĩmbwa ve na vata. Nake ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa mawonany'o ma ũĩmi vaa Masakũ, John Nzala, aineena vandũ va mwene kĩvĩla wa mawonany'o aa, nĩwaelesye kana mawonany'o asu onthe nĩmaendee na ũtwaĩw'a ũndũ vaĩlĩte, na yu nĩmavikĩte mbee wa kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100. Au andũ ala meũka onany'a mawonany'o, exhibitors, ila twĩ nasyo vaa yu nĩ andũ 90. Ala makonifamĩte nĩmeũka, na ona mwasisya andũ amwe nĩmaminĩte ũvika makambĩĩa ũseũvya ivanda syoo. Nĩtũ expect mongeleke, kwanza kiwa weekend ĩĩ nĩvatonya ongeleka angĩ mbetete 10. Kwoou nĩtwĩĩtha na andũ aingĩ, na twĩ na andũ eũ mokĩte kwonany'a mawonany'o meũ mataaoneka ĩngĩ kũkũ. Twĩ na andũ aingĩ mataaoneka kũkũ mokĩte kwonany'a syĩndũ nzaũ. Kwoou andũ moke masome maũndũ ma ũĩmi wa matukũ aa. Nĩwe, ũla nĩwe chairman wa SEKEB, ĩla ĩcomprisĩte Masakũ, Kitui na Makueni, nĩwe wĩĩthĩwa aivingũa show. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mĩw'anĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Daniel Mwongela, na ĩndĩ kwa maũvoo asu twamba kũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũwithdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ, na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728 787 972 kwa ũvoo mbeange. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa, ungu wa mwavuli wa Ukombozi wa Haki, nĩmakũlya nzama nene ya kũkitana na ũlũsani kũkunĩkĩla kĩlĩngĩsi kĩmwe vala mwaitũ ũmwe ndiwa kwa ĩsyĩtwa Nur Jeizan ũkũnyamaaw'a nĩ vengi ũmwe ũyenda kũmũvena malĩ ĩla watiĩwe nĩ mũũme. Makundi aa meweta kana mwaitũ ũũ ethĩĩtwe ainyamaa mũno ĩtina wa vengi ũũ kũmũtavya kana mũũme nĩwoosie mũkovo na aema kũĩva, ũndũ ũla meũweta kana nĩ kũmũnyamasya na kwenda kũmũvena mwaitũ ũsu. Twamwomba mtukufu Rais, wewe ni president wetu, sisi tuko na wewe na twajitayarisha tena kukufuatilia na kukupigia campaign. UDA saa hii wanako tayari kuanza campaign, tuko na wewe. Lakini twaomba huyu mama asidhulumiwe, Tunataka tutolewe ripoti yake, benki wamempa pesa, ama bwanake ametoka kaburini akaja akachukua pesa, tujue. Na kama hakuna, basi itoke order kutoka kwa serikali, kwa anti-corruption, waseme kwamba huyu mama hadaiwi. Hii kesi ya huyu mama Nur Jaizan ni jambo la kutamausha. Huyu mama bwanake alifariki 2010, wale Diamond Trust wakamletea loan ya kwanza, akaweza kuilipa. Hii loan ya pili 2011, bwana yuko kaburini. Ni jambo la kusikitisha na ni jambo la kushangaza. Huyu mama anapanda akishuka kuweza kuitafuta haki yake, lakini leo miaka zaidi ya 10 Kenya hii kutoka tupate uhuru, huyu mama bado hajapata haki yake. Kwa hivyo mi nasema Central Bank wanazo kila kitu, wameona. Wachukue action, wafeme, ni haki yao Central Bank kwenda mabenki kuchunguza na kusema kitu kikiwa hakiko sawa. Mpaka sasa hatujasikia sauti yao kuzungumza kitu chochote. Kama hao DCI, anti-corruption, kwa nini hawazioni hizi press conference? Wanaziona. Na mimi nataka kumwambia president wetu mpenda, ambaye tulijitokeza waziwazi na kumpigia kura kama kina mama, tulijitokeza na nguvu zote kumwonyesha upendo wetu, na namwomba president awe na upendo wa kina mama, asimame imara, aseme hii kesi iamuliwe kwa haraka. Kwa hivyo tunawaomba viongozi, tafadhali, fanyeni majukumu yenu yale tuliowapatia kwenda bungeni. Ikiwa ni viongozi wa kina mama, ikiwa ni wabunge, ikiwa ni ma MCAs, ikiwa ni wapi, avenue zote, tafadhali, muende mulijadili hili jambo bungeni, ili pia liwe na nguvu zaidi. Na mimi ujumbe wangu naupeleka kwa huyu mhusika mkuu kwa hili jambo. Namwambia hivi, Mwenyezi Mungu halali. Na vile vile napeleka ujumbe wangu kwa wale watumwa wa kufanya hili swala. Namwambia hivi, wallahi haki ya mtu haizami hata kidogo. Ene nthĩ mbee wa 600 kuma wodinĩ ya Mĩgwanĩ Mwingĩ ũthũlonĩ wa sua mewetwa ta meyĩandĩkĩthya na kyama kya UDA nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yatwaĩĩw'a nĩ maovisa kuma ovisinĩ wa kyama kĩĩ matongoew'e nĩ Patrick Mũthengi Ng'ere, ũla nĩ director nzamanĩ ya maũndũ ma ũtalii. Mũthengi nĩwaweta kana nĩmaendeee kũandĩkĩthya ene nthĩ kĩsionĩ kĩu kya Mwingĩ West, aimakũlya ene nthĩ mavikĩĩe kwĩyumĩlya kwa wingĩ. Fika saa hizi tumefikisha watu kama 600 na tulikuwa tuna target 500 leo, lakini najua ya kwamba kabla siku haijaisha tutakuwa tumefikia watu kama 800, na siku ya kesho tutahakikisha ya kwamba tumeregister karibu watu 1200. Kwa hivyo, kwa hizi siku mbili tuna target kuregister around 2000 new members. Kidogo ambayo tumeweza kujikutana nazo ni ile, labda kuna wanachama ambao hawajui namna ya kujiangalilia kwamba amesajiliwa katika chama gani, lakini tumeweza kuwafundisha na wameelewa na wanajua namna ya kujiangalilia. Kuna wale ambao wamejipata walikuwa chama zingine na wameweza kutoka kwa hizo chama kuresign na wakakuwa registered kwa chama ya UDA na wakatoka hapa kama wameridhika kwamba wamesajiliwa na sasa ni wanachama wa UDA. Naitwa Phoebe Kisee na mimi ni mmoja wale ambao tumekuja kujiandikisha. Mimi mwenyewe nilikuwa kwa chama ya Jubilee, lakini mimi nimetoka na mpaka nikajiunga na chama cha UDA, na kuna sababu ambazo mimi nimeamua kujiunga pamoja na wale watu wengine ambao tumemobilize wakakuja kwa wingi. Na hata ukiangalia kwa hema huko nyuma, kuna bado laini. Kwa hivyo tunafikiria hii washa itaendelea mpaka hata saa 1 usiku. Kwanza nashukuru ofisi ya UDA kupitia kwa our director, Mheshimiwa Patrick Ng'ere, ambayo amekuwa kwenye kipao ya mbele kuhakikisha ya kwamba wananchi tumekuja kujiandikisha ili tuweze kuingia kwa serikali, na wengi wetu tumekuwa na hamu ya kujiuliza tutaweza kuingiaje kwenye hii serikali ya UDA, na ni kwa sababu kulingana vile miradi tumeona, serikali ya UDA ndiyo inaweza kuongoza Kenya kwa njia ambayo inayofaa. Yangu ni kushukuru uongozi wa chama cha UDA kwa kuona ni vyema kuleta hafla kama hii ambayo ni ya kusajili wananchi ili waweze kuunganika katika chama hiki ambao ni chama tawala cha rais wetu, William Samoei Ruto. Na langu ni kushukuru wakaaji wa Migwani na maeneo haya ambayo yanatuzunguka Mwingi West. Na mathaũnĩ nĩ kana sukulu wa imwana wa Nzambanĩ, ũla wĩ Kĩtui kya umĩlonĩ wa sua, nĩwatwaĩĩsye kyathĩ kya mboya kũvoya na kũvingũa kĩwanza kya mathaũ ĩtina wa ũũngamĩi wa sukulu ũsu kũkwatĩanĩa na silikalĩ kũseũvya kĩwanza kya mathaũ nthĩnĩ wa sukulu ũsu kwa kwĩthĩwa wĩthĩĩtwe ũte na vandũ va kũthaũkĩa. Kwĩanana na mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, Annington Kĩnyũngũ, nĩ kana amanyĩw'a methĩĩtwe maivoyewa kĩwanza sukulunĩ mũtũi wa Kĩĩnĩ kũtwaĩĩsya mathaũ, vala waweta kana kũseũvw'a kwa kĩwanza kĩĩ nĩkũũtetheesya kũkĩlya inengo sya mathaũ kwa amanyĩw'a. Onesmus Kyalo na livoti ĩyo. Nĩ woneko kwĩ sukulu wĩ mwana wa Saint Peter's Nzambanĩ, ũla wĩ Kĩtui kya umĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kĩtui, ĩtina wa kũkwata kĩwanza kĩla kĩthĩĩtwe kĩmathĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa na kũtuma mavoya kĩwanza kya kũthaũkĩa sukulunĩ mũtũi wa Kĩĩnĩ. Mwalimũ mũnene wa sukulu wa Nzambanĩ easya kana ngwatanĩo ya sukulu na silikalĩ ya kaunti ya Kĩtui nĩmaseũvisye kĩwanza nthĩnĩ wa sukulu ũũ, vala amanyĩw'a yu mena vandũ va kũthaũkĩa. Tumekuwa na shida kwa muda mrefu, kiwanja chetu kimekuwa na mteremko. Kwa hivyo tulikuwa tukilazimika kwenda kuomba uwanja wa shule jirani, ambayo ni shule jirani ya msingi ya Kiini. Tumekuwa tukisaidiwa na uwanja wao ambao ulikuwa ndio mzuri, lakini kwa sasa uwanja wetu ndio mzuri zaidi. Kwa hivyo kutoka leo kuendelea, tutakuwa tukicheza katika shule yetu. Sukulu nĩthĩĩtwe ĩitambũka nza kũmantha vandũ va kũthaũkĩa vala alimũ makũweta kana yu amanyĩw'a maĩ mũisyonĩ o tondũ manethĩwa mũisyonĩ ĩla mamina kumaalũka nthĩ wa sukulu ũũ vala waweta kana inengo nikũvikĩa kũkĩla kĩwango kya ĩũlũ. Kiwanja katika shule ni sehemu moja maalumu sana katika syllabus. Katika masomo tuna syllabus ya darasani na kuna syllabus ya nje, ambapo syllabus ya nje inasaidia ile ya darasani. Syllabus ya darasani ndiyo muhimu kabisa, lakini ya huku nje vile vile ni inasaidia ile ya darasani. Wanafunzi wakifanya masomo yao, wakichoka, inahitaji watoke nje ya madarasa, wafanye michezo ili watoe ule uchovu wa kiakili, ili wakirudi tena madarasani waweze kusoma bila ya matatizo. Mambo ya michezo ni muhimu hata katika maisha, kwa sababu tunajua wanamichezo ambao wanapata riziki yao katika michezo. Katika kupiga mpira wa miguu, kuna wachezaji maalum ambao wanapata pesa zao katika michezo hiyo, na vile vile kusaidia jamii yao na jamaa yao vile vile. Kwĩanana na mwalimũ wa mathaũ nthĩnĩ wa sukulu, ĩweta kana nĩ ĩvuso kwĩ amanyĩw'a kũkwata kĩwanza nthĩnĩ wa sukulu, vala ĩvinda ĩngĩ manaananga ĩla matambũka nza wa sukulu syĩ nza wa sukulu ũũ, vala ũkũweta kana yu amanyĩw'a nĩmaũtũmĩa ĩvinda ĩĩ nesa kũkĩlya inengo vamwe na masomonĩ. Tumefungua uwanja wa soka na uwanja pia wa kukimbia. Hapo awali tumekuwa na changamoto mingi kwa sababu uwanja wetu ulikuwa mbaya. Tulikuwa tunaomba uwanja katika shule ya msingi ya Kiini na ilikuwa changamoto kubwa sana. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa sababu tumepata uwanja mpya na tutautumia vizuri, na niko na matumaini ya kwamba tutaendelea kufanya vizuri katika michezo kwa shule yetu. Kĩwanza kĩĩ nĩkyavingũwa vala mũthembi evikĩte kwondũ wa mboya sya kũvingũa kĩwanza kĩĩ mbee wa kwambĩĩsya mathaũ. Pia vibaya kwa sababu hata pia ni aibu, kwa sababu shule kubwa kama hii tunakosa uwanja. Ni aibu kubwa sana, tunaenda tumia uwanja wengine. Sasa hivi vile tuko na hii uwanja, kama mimi nikiendelea na hii rugby itanisaidia, tangu nimalize form 4 nitakuwa nimeenda level kuu. Nĩ livoti ya mũtongoi mathaũnĩ kuma sukulunĩ wa imwana wa Nzambanĩ ũla wĩ Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ ĩtukũ 1 ya mwei wa 6 mwaka wa 2024, nĩ mũthenya ũla twĩthĩwa tũitanĩa kyathĩ kya 61 kya Madaraka Day, kyathĩ kĩnene kĩyũka kuma kĩwanzanĩ kya Masinde Muliro kũya kaunti ya Bungoma, ũndũ ũmwe na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya itongoew'e nĩ makivũ, ma county commissioner, anini moo, o ũndũ ũmwe na magavana. Kuma vaa Mũtongoi TV, tũkũendea sikũkũ nzeo ya Madaraka na kwĩthĩwa na wikendi ya kwaĩla. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ndũkathi vaasa, Manyanga nĩũkĩte na ĩkyalĩlĩngana.